Pero finalmente por proyección generando la destrucción completa de la aeronave. Así las cosas, Carabineros informó que el helicóptero no explotó, sino que las llamas fueron producto de una descarga eléctrica al chocar con un poste del alumbrado público. Entonces será ahora la investigación del Ministerio Público de la zona sur la que deberá determinar las causas de este accidente que a todas luces pudo haberse evitado. En horas de esta tarde, una mujer fue brutalmente asesinada tras recibir múltiples puñaladas en su cuerpo y cabeza. La víctima, de 69 años, vivía con su hija.